lihat. Ini langsung diginikan. Ini edukasi ya. Tuh. Ini contoh terapi radang sendi. Radang tenggorokan. Tuh. Jadi komenan itu harus pas. Tuh. Jelas ya tuh. Ya, jelas Pak De. Nah, lu di sini. Tuh. Tuh. Nah, di sini radang tenggorokan. Rebusannya apa? Jahe sama kencur. Itu udah untuk batuk, radang tenggorokan, paru-paru, menghilangkan lendir. Terus masih gitu kan? Terus itu digitu kan? Nah, terus enggak apa-apa. Nah, keluarkan. Bagus itu bisa keluar. Karena emang itu harus keluar. Jangan heran orang yang radang tenggorokan parah ketika sampean gitu kan, nanti timbul seperti koreng. Emang ada? Ada. Karena apa? Orang radang tenggorokan itu luka di dalam. Itu seperti koreng. Ya. Iya Pak De. Nah, terus rasakan langsung kan loh, karena terapi itu real. Terapi itu real. Nah, terus keluarkan. Enggak apa-apa, enggak apa malu. Terus. Tuh. Nah, terus Mas. Ini contoh terapi radang tenggorokan. Ya, ini adalah edukasi ya. Terus tarik yang kenceng, Mas. Gitu. Nah, terus keluarkan, enggak apa-apa. Jangan heran, sekali lagi tak ulangi. Ketika nanti dahak kok timbulnya seperti ada korengnya, itu berarti bagus. Ya. Ya Pak De. Terus